O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aṃ. Kwōj pād ijin eṃṃakūt ilo kōm. Ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwōj pād ijin kwaḷọk aṃ kajoor. Ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwōj pād ijin uñūr būruō. Ij kautiej eok, ij kautiej eok. O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. Bwe kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. O Anij eo aō, o Anij eo aō, Anij eo, Anij eo aō, Anij eo aō, Anij eo aō, Anij eo. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Ijjab lo ak ijeḷā kwōj ṃōkaj. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. Kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. Jesus, Jesus. Come on, jino aṃ kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Wāween an Anij pād ijin. Aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō, ej tōllọk in bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Come on, tōllọk ñan ṃaan. Lelōñḷọk ainikien im nōbar e. O Anij ippān, ri lọmọọr eo aṃ. Āt eo etaṃ ej Immanuel. Anij ippān, ri lọmọọr eo aṃ. Āt eo etaṃ ej Immanuel. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad joḷọk jidik iien im itok ñan Jisōs ilo jọteen in. Ijo kwōj pād ie, kōnono ñan e ilo arro itok kautiej Anij ilo jọteen in. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Come on, jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jouj ej itok bwe jouj en jar kōn doon ilo jọteen in. Hallelujah. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Jouj enaaj koba ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ bwe Anij kwōn kake. Kake ñan kōm Irooj Anij im jipañ kōm ilo jọteen in. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōn ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im kwōjeḷā aolep aikuj ko am. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen and amen. Hey, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Hallelujah. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō im kautiej Anij ilo jota in? Amen. Jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo ilo jota in im ikōṇaan bōk iien in ilo etan rūkaki ro ad im kile aolep ilo jota in, jeḷā jota in ej global service. Amen. Jaar expect bwe aolep ren pād ijin bwe jen kautiej Anij. Amen. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok pād ilo service kein, lelōñ wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Amen. Ewōr ke juon, lelōñ wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo online, ewōr ke juon, likūt ilo comment eo aṃ, ba ña in juon ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Jouj jenaaj laṃōj kōn juon ainikien im karuwainene aolep ro rej kab kobatok im kōj jiṃor barāinwōt. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan rūkaki ro ad, Doctor James Marocco im Pastor Colin. Kobatok rūkaki ro jined im jemed im aolep rūkaki rein jān extension kein ad. Ikōṇaan bōk iien in ilo etaṃ eo jiṃor im kaṃṃoolol aolep baaṃle ro rej tiljek wōt im pād ilo service kein. Koṃṃool kōn ke koṃ maroñ in pād ijin ijellọkin am naaj kar continue. Kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane ilo kapijuknen. Kwaar kōjenono bwe kwōn kobatok im pād ilo service in ilo jota in. Amen. Hallelujah. Ak jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta kein rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ilo Tijeṃba 6 raan, Doctor Marocco enaaj pād ijin im kwaḷọk ñan kōjwōj kajjojo. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃōnde ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimettan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimattan jibboñ. Ilo jibboñin in Jabōt, 10 jimattan ej kōṃṃane service eo an young adult. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Wāween kilen leḷọk. Kids Camp ilo Nobōṃba 21 ñan 22 raan. Follow ke social media ko an King Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe, ij tōmak bōlen kōjjeḷā ko an Springdale kein. Ijaje kōjjeḷā ko an Global. Hallelujah. Ña tōmak ren kar jorrāān. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ roñ kōjjeḷā kein ilo wiik in, barāinwōt ilo allōñ in. Following ilo wiik in ej itok, enaaj wōnṃaanḷọk wōt Thanksgiving ko an aolep eklejia kein ilo Sunday in ej itok. Im ilo Taije, aolep ren ba Taije. Ej ñan aolep family. Ej iien eo aṃ ippān family eo aṃ. Im ña ikōṇaan bwe kwōn kōjenolọk eok im family eo aṃ ilo iien in. Ej juon iien eo eaorōk ñan aṃ naaj spend time ippān family eo aṃ im kaṃṃoolol, āinwōt juon allōñ in kaṃṃoolol. Amen. Hallelujah. Jọteen in rikaki ro jinedem rej jab maroñ in pād ippād ilo jọteen in, rej rọọltok wōt jān Enid. Kaṃṃoolol Anij kōn ta eo ear bōk jikin ilo Enid ilo weekend eo kiiō. Im continue jar. Jar kōn rikaki rein ad. Ijeḷā erro lukkuun ṃōk. Ak kotak ilo iien jar ko aṃ, ilo aṃ kōjenolọk eok, ilo prayer closet ko aṃ, im iien jar ko aṃ make. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ñe ebar wōr kōjjeḷā, ilo kajjojo prayer meeting kein, ilo kajjojo jibboñ otemjej, jenaaj bar karoñ kōj wōj ilo iien prayer meeting kein. Amen. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo jọteen in. Ewōr jete ri-kkat epojak in ekkat ilo jọteen in? Hallelujah. Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki an armej, wānōk, im barāinwōt kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ij tōmak eñin kōṇaan eo ad bwe jen jeraaṃṃan. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane, jej aikuj in ekkat ine. Ña iar bōktok ñan kōjro ruo eoon ko ñan kakememej kōjro ilo arro pojak in ekkat ilo rainin. Ilo 2 Korint 9 jebta, 12 kab 13 eoon. Ilo ad pojak in ekkat, ak kōpooj būruod ñan ekkat. Ej ba bwe jerbal in koṃij kōṃṃane ejjab kake wōt aikuj an ro doon Anij, ak barāinwōt ej kōṃṃan bwe en ḷapḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. 13 eoon. Im kōnke jerbal in ami ej juon men in kaṃool ami tōmak, elōñ renaaj kaiboojoj Anij kōn ami tiljek ñan gospel eo an Kraist eo koṃij tōmake, im kōn ami jipañ er kab ro jet ilo eṃṃool. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan daily seed, ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ilo jọteen in rainin, ña iar bōktok eoon in im kakememej kōjro bwe jerbal eo arro, ilo arro kōṃṃane ta eo Anij ej kūr kōjro bwe kōjro en kōṃṃane, im plant seed, ej ba, ej kōṃṃan bwe en ḷapḷọk ad kaṃṃoolol Anij. Amen. Kōn ta? Kōn jeraaṃṃan. Im kōn jerbal in ami ej juon men in kaṃool ami tōmak ñan kaiboojoj Anij kōn ami tiljek ñan gospel eo an Kraist. Im jọteen in jej itok bwe jen plant seed im tōmak kōn ine ko kōjro tōmak kaki ilo jọteen in. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō ilo jọteen in ilo arro itok im bōk seed eo kōjro ej katke im tōmak Anij kake. Ejjab seed eo kōjro ej ṃuriiki, ak seed eo jej tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān Minister Tokna bwe en itok im tōl kōj jar. Kōn aolepen seed kein jej itok im plant e. Jen jar. Koṃṃool Anij, kōmij kautiej eok ilo jọteen in rainin bar juon alen. Irooj, kwōj lo būruōm im kwōj lo aikuj ko ie. Kōmij itok Anij im kōṃṃane ta eo kwōj ba ilo naan kein aṃ Anij, bwe kōmin katōk ine kein bwe ren jur Anij im tōpar ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōṃṃan bwe Anij, ta kein kōmij katōki Anij, ren tōpar elōñ soul ko kajjojo ilo city kein kōmij pād ie. Ij jar Anij kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon armej rein kajjojo. Favor eo aṃ barāinwōt Anij, bwe Anij kwōn lutōk window in kōjeraaṃṃan ioer. Utdikdiki ine kein Anij, bwe en jet ine ko renaaj eddek im tōpar elōñ ilo kajjojo, ilo family ko aṃ barāinwōt Anij. Koṃṃool kōn armej rein aṃ Anij rej willing ñan kōṃṃane ta eo naan kein aṃ rej ba. Kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Jouj jen leḷọk. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruōd ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Iar bōktok juon eoon ñan kakeememej kōjro jān naan kein an Anij ilo bok in Malakai, 3 jebta 10 eoon. Ilo ad kōpooj būruōd ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet, ej ba ilo 10 eoon, koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō, im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Ewōr jete kōṇaan lo men ko reṃṃan? Ewōr jete kōṇaan lo men ko reṃṃan ilo jeraaṃṃan? Juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ña tōmak kiiō bwe jen maroñ in jeraaṃṃan im lo men kein reṃṃan ej pokake Anij. Ebajeet? Ej ba ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure jounikōn ko ami. Innām wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Innām ri-aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōn ke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Amen. Ilo aṃ juon ṃōttan 10, Anij ej bōktok kōjeraaṃṃan. Ilo aṃ juon ṃōttan 10 im pokake Anij, Anij ej bōktok jeraaṃṃan ioon city eo kōjro ej pād ie. Amen. Ej ba koṃwin bōktok juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ. Koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ. Amen. Anij ej pojak in kōpeḷḷọk window ko ilañ ñe kwōnaaj pokake im leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10. Im ñe kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, ña ij encourage eok bwe kwōn kōjenolọk ṃaanje eo an Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Ejjab ālikin aṃ kōjerbale kiiō kwōj itok bwe kwōn leḷọk ijo an Anij. Ej ba ṃaanje ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta 10 eoon. Ej ba koṃwin bōktok juon ṃōttan 10 ko ami. Ṃaanje in jeraaṃṃan eo aṃ. Im jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 kab men in jeraaṃṃan otemjej Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak envelope. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give. Nōṃba eo ṇe 808-201-1122. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Hallelujah. Minister Bobo, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn leḷọk kein. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol kōn aolepen family kein rej lewōj ilo jọteen in rainin, Irooj Anij. Im jar eñin kalliṃur ko aṃ, kwōj ba kwōnaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ, kōmaramar im jeraaṃṃan rein rej tune in im rej kōṃṃan aer men in leḷọk, Irooj, ilo online. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan jiddik ñan ro. Kōjeraaṃṃan kōm, Irooj Jisōs, ilo am lewōj bar juon alen. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj aolepen extension kein, kajjojo family. In Jesus' mighty name, koṃṃool. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ? Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Piter 5 jebta, 8 eoon ñan 14 eoon. Rainin ña ij kwaḷọk kōn kwaḷọk eo iar kwaḷọk kake ñan Springdale. Ña tōmak aolepen extension kein an King rej aikuj in roñ ta in Anij ej jiroñ kōj ilo jọteen in. 1 Piter 5 jebta, 8 ñan 14. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj maroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Koṃwin ekkōl im kōjparok koṃ make, bwe tepil, ri-kōjdat eo ami, ej itoitak āinwōt juon laion eo ej rorror im ej reito reitak im lale wōn emaroñ in kañe. Koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae, bwe koṃ jeḷā bwe ñe ri tōmak ro ṃōttami ilo peḷaakin laḷ in rej barāinwōt eñtaan kōn ejja men ko wōt, koṃij eñtaan kaki. Ak ālikin ami eñtaan jidik iien, Anij in jouj eo ej kūr koṃ bwe koṃwin ri bōk ṃōttan aiboojoj eo an, eo ejjeḷọk jeṃḷọkin ilo ami juon wōt ippān Kraist, e make enaaj koweeppān koṃ im kapen koṃ im kakajoor koṃ ioon juon foundation eṃool. Kajoor otemjej rej an ñan indeeo. Amen. Ij jelōta kadudu in ñan koṃ kōn jipañ eo jān Sailas, eo ej watōke jatū etiljek. Ikōṇaan kakajoor koṃ im lewōj aō naan in kwaḷọk eṃool bwe eñin jouj eo eṃool an Anij. Koṃwin jutak pen kake. Ri eklejia ro, jeiṃ im jatimi ilo Babylon, ro Anij ear barāinwōt kāālōt er, rej lewōj aer iọkiọkwe koṃ. Im barāinwōt nejū Mark ej lewōj an iọkwe koṃ. Koṃwin iọkiọkwe doon kōn mejenma ekkar ñan iọkwe in Kristian. Aenōṃṃan en pād wōt ippemi otemjej ro rej doon Kraist. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Ña ij jar bwe anointing eo aṃ en itok io im ioon armej rein. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōnono ñan kōm. Iien in ej aṃ, Jetōb Kwōjarjar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jesus, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān arro roñjake naan in, kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eok. Ilowaan worship team, lead kōj ilo juon al in kabuñ im leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in rainin ej ba, Kwōn Ekkōl im Pojak. Āinwōt ba iar bar share message in ilo service eo an Springdale, im Irooj ej lukkuun door ilo būruō bwe in bar kōnono kake ilo jọteen in. Kwōn ekkōl im kōppojak. Rainin devil ejjab kōṇaan Bwe jen jolōte kingdom eo an Anij. Rainin devil ejjab kōṇaan bwe jen pād ilo aelōñ in kalliṃur eo an Anij. Elōñ iiō remootḷọk, iar lukkuun kiki im iar lo juon ettōṇak. Im ettōṇak in iar lo an laḷ lukkuun ibwijleplep. Im ke ij reitok reitak im kalimjek, ipeḷaaki iar lo an elōñ armej maḷoñ. Ebajeet kōnke dān ear jino an ḷapḷọk im kalbubuki aolepen laḷ. Im kiin kiin wōt ej itok ñan e ekkōl. Ej itok ñan e ekkōl im mijak. Bwe en kalikkar ke ewōr jeṃḷọkin iien. Im ilo arro jerbal im kate kōjro, men eo jinoin tata devil ej attack e, ṃokta jān an attack e ānbwin eo an Anij, nōṃba juon ej attack e family eo. Ej itok im jino ippān family eo bwe en maroñ in attack e ānbwin eo an Anij, im bwe en maroñ in attack e eklejia eo an Anij, ej aikuj in attack e family eo jinoin tata. Im ña ikōṇaan encourage e kōjro ilo jọteen in. Ebajeet jen ekkōl. Armej ro an Anij, jen ekkōl. Ebajeet kōnke jejro jab jeḷā ñāāt eo Jisōs enaaj jepḷaak. Jisōs ear ba men in ña ij jepḷaak im kōppojak jikemi. Men eo koṃwin kōṃṃane ej ekkōl. Im eñin men eo kōjro ej aikuj in kōpooj kōjro. Kōpooj family eo arro. Kōpooj ajri ro nejid. Kōpooj ta eo kōjro ej aikuj in kōpooji ñan jepḷaaktok eo an Jisōs. Kajjitōk eo in, eṃōj ke arro jino kōpooj family ko ad? Eṃōj ke aṃ kōpooj family eo aṃ? Eṃōj ke aṃ kōpooj ajri ro nejiṃ, ajri ro jibwiṃ? Eṃōj ke aṃ talk story kōn jepḷaaktok eo an Jisōs ñan family eo aṃ? Eṃōj ke aṃ kōnono ñan ajri ro nejiṃ kōn jepḷaaktok eo an Jisōs? Eṃōj ke aṃ kōnono ñan ḷeo ippaṃ ak lio ippaṃ kōn jepḷaaktok eo an Jisōs? Ña tōmak juon in naan in kea ñan kōjwōj bwe jen ekkōl im kōppojak. Jej wondering im jej bwilōñ kōn jodikdik ro rej jako rainin, rej iddik wōt ak rejako. Ebajeet kōnke eñin men eo Baibōḷ ej ba koṃwin ekkōl im kōppojak. Jen kalimjek ṃōk text kein, ta kein eoon kein rej ba ñan kōjro ilo rainin, ilo 8 eoon laḷwaj. Ej ba koṃwin ekkōl im kōjparok koṃ make. Wōn eo ej kōnono ñan e? Ej kōnono ñan kwe im ña. Kwe im ña, bwe kōjro en ta, kōjro en ekkōl. Amen. Ilo iien eo kōjro ej diwōjḷọk jān kōjām in, ilo iien eo kōjro ej eṃṃakūt jān ijin, kōjro jab jeḷā ta ej bōk jikin. Im Piter ej ba ijin, ej ba koṃwin ekkōl. Armej ro an Anij, jen ekkōl im kōjparok kōj. Ebajeet, ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, ej ba bwe devil, ri kōjdat eo ami, ej itoitak āinwōt juon lion eo ej rorror im ej reito reitak im lale wōn emaroñ in kañe. Amen. Wōn eo arro ri kōjdat rainin? Ejjab brother im sister ro arro. Ejjab ro nukur ro. Ejjab ro ṃōttad ro. Ri kōjdat eo arro rainin ej ri kōjdat eo. Amen. Kwōn diki kōṃṃan ko an. Kwōn diki ta ko ej itok bwe en ṃoṇ eok, kọkkure eok, im kōjepelḷọk eok. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin bwe devil, ri kōjdat eo ami, ej itoitak āinwōt juon lion eo ej rorror im reito reitak im lale wōn emaroñ in ṃane. Ña ikōṇaan encourage aolep ri Kristian, kajjojo family ilo jọteen in, Bwe kōjro en bōjrak arro play game, ak kōjro en ekkōl im kōpooj kōjro im family ko ad. Ebajeet, tebōl rainin ej jino an itoitak. Im lale ia eo ewiik tata ippaṃ bwe en ṃan eok. Amen. Ebajeet ej ba ijin. Ej itoitak āinwōt juon lion eo ej rorror im jerbal eo an ej reito reitak. Amen. Ej reito reitak im lale wōn emaroñ in kañe. 9 eoon ej ba koṃwin pen. Aolep ren ba pen. Koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae e. Wōn eo kōjro juṃaeki rainin? Ej ri-kōjdat eo. Wōn ri-kōjdat in? Ej Setan, devil, ri-etao. Amen. Im Piter ej ba ilo eoon in, ej ba koṃwin pen. Koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae e. Kōjro jab juṃae ippān eklejia ko jet. Kōjro jab juṃae ippān brother im sister. Ak kōjro juṃae ri-kọkkure eo ej itok bwe en kọkkure. Amen. Eṃōj ke aṃ kōpooj family eo aṃ? Ewōr ke ekkōl in ej pād ilo kwe? Ak ña imaroñ ke ba, kwōj ke ekkōl kōn jepḷaaktok eo an Jisōs? Ewōr ke iien kwōj ekkōl ilo jikin jerbal eo aṃ? Ewōr ke iien kwōj ekkōl ilo aṃ ettōrto ettōrtak ilowaan iaḷ ko? Ña tōmak jọteen in ej juon in iien bwe jen roñ naan in kōṇaan in bwe jen ekkōl. Jen ekkōl im kōppojak. Amen. Koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae e. Bwe koṃ jeḷā bwe ri-tōmak otemjej ṃōttami ilo peḷaakin laḷ in rej barāinwōt eñtaan. Kōn ejja eñtaan eo wōt koṃij eñtaan kake. 10 eoon, ak ālikin ami eñtaan jidik iien, Anij in jouj eo ej kūr koṃ bwe koṃwin ri bōk ṃōttan aiboojoj eo an, eo ejjeḷọk jeṃḷọkin ilo ami juon wōt ippān Kraist. Men eo eṃṃan in, kōnke kwōj ṃōttan ānbwinnin bwe kwōn lo aiboojoj eo an Anij. Amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe rainin ejako aṃ kōṃṃani ta ko kwōj kōṃṃani? Ejako aṃ kōṃṃani ta ko kwōkein kōṃṃani ṃokta? Ak ilo ejja iien in wōt aṃ ekkōl, kwōj pād ilo aiboojoj in eo Piter ej ba ijin. Ak ālikin ami eñtaan jidik iien, Anij in jouj eo ej kūr koṃ bwe koṃwin maroñ bōk ṃōttan aiboojoj eo an, eo ejjeḷọk jeṃḷọkin ilo ami juon wōt ippān Kraist. Amen. Ewi wāween bwe in pād ilo aiboojoj in? Ej itok ñan Kraist. Ewi wāween bwe in maroñ pād ilo aiboojoj in an Kraist? Ej itok ñan Jisōs. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, eo im make enaaj koweeppān koṃ im kapen koṃ im kakajoor koṃ ioon juon foundation eo eṃṃool. Foundation ta eo kwōj katōt eok ie? Ej ilo Jisōs. Amen. Im ilo aṃ kalōk eok ilo foundation in, kwōj juon ri jeraaṃṃan. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 11 eoon ej ba, kajoor otemjej rej an ñan indeeo. Amen. Amen. Ewōr jete ekōṇaan lo kajoor in? Ewōr jete ekōṇaan pād ilo kajoor in? Jen ekkōl im kōppojak. Amen. Ej āinwōt juon lion eo ej itoitak im lale ia eo ewiik ippān im ṃane im kọkkure. Jilu men ko devil ej itok bwe en kōṃṃane. Nōṃba 1 ej itok bwe en ṃoṇe. Nōṃba 2 ej itok bwe en kọkkure. Im nōṃba 3 ej itok bwe en kōjepepeḷọk. Ak ta eo Jisōs ear kōṃṃane? Ear itok bwe en lọmọọren elōñ. Aolep ren ba lọmọọr. Ear itok bwe en lọmọọren kōj. Amen. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Jen ekkōl. Jen ekkōl im kōppojak. Amen. Elōñ iiō remootḷọk ke ear itok naan in kōḷañ in ñan armej in Mājro bwe irooj in an Mājro ej pojak in itaaktok ñan aelōñ ko ad jān ṃaan Rita ñan ṃaan Laura, raar kōppojak. Ekwe, ña ikōṇaan bwe kwōn reverse e kōḷmānḷọkjeṇ in. Eṃōj ke arro kōpooj kōjro kōn jepḷaak eo an Jisōs? Eṃōj ke aṃ kōpooj family eo aṃ ñan jepḷaaktok eo an Jisōs? Amen. Armej rein raar lukkuun kate er bwe ren kōpooj iien in irooj in ej jepḷaaktok ñan aelōñ ko ad. Raar kōṃṃane ta eo remaroñ in kōṃṃane. Raar kōpooj ta eo remaroñ in kōpooje. Ebajjeet en pojak itok in an irooj in. Ekwe ña ikōṇaan bwe kōjro en register e kōḷmānḷọkjeṇ in ippārro. Eṃōj ke arro kōpooj kōjro im family eo ad ñan itok eo an Jisōs? Amen. Im Piter ej ba ijin, koṃwin ekkōl im kōjparok koṃ make. Ejjeḷọk bar iien arro play game. Ejjeḷọk bar iien arro kōntōnke. Ejjeḷọk bar iien arro slow down. Ebajjeet Baibōḷ ej ba ijin, koṃwin ekkōl im kōjparok koṃ make. Ebajjeet bwe tebōl ri kōjdat eo ami ej itoitak āinwōt juon laion. Amen. Emaroñ in ilo jikin jerbal eo aṃ. Emaroñ in ilo kapijuknen eo aṃ. Tebōl ejeḷā ia eo emaroñ in itok im ṃan eok ie. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro ilo jọteen in? Jen ekkōl. Jen ekkōl. Armej ro ilo KC, jen ekkōl. Jen ekkōl im kōpooj family ko ad. Ebajjeet ilo am naaj wanlōñḷọk im Jisōs enaaj ekajet kōjro, kwōpojak. Ebajjeet kwaar kōppojak. Amen. Jen kōpooj kōj im jen ekkōl ñan jepḷaak eo an Jisōs. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Ej ba kajoor otemjej renaaj an ñan indeeo. Aenōṃṃan en pād ippemi otemjej ro rej doon Kraist. Amen. Jej aikuj in ekkōl. Jej aikuj in kōpooj kōj. Ebajjeet kōjro jab jeḷā ta enaaj bōk jikin ālikin juon awa jān kiiō, ālikin jejjo awa jān kiiō, ālikin jejjo minit jān kiiō. Ak emaroñ in jejjo raan jān kiiō. Amen. Im Piter ej ba ijin, koṃwin ekkōl im kōppojak. Ri Kristian ro ṃōtta, jen ekkōl. Amen. Kōjro en ekkōl. En wōr ekkōl ippārro. Im ekkōl eo in, kōjro en ke make it? Kōjro en ke kōṃṃane? Kōjro en ke pād ilo aelōñ in kalliṃur eo an Anij? Jej aikuj in ekkōl. Jej aikuj in ekkōl im kōppojak. Rikaki in jemed ear karoñ kōj wōj bwe jen jino ad kōpooj eklejia kein. Ebajjeet ewōr juon men ej pojak in bōk jikin. Jej aikuj in ekkōl. Ilōñ in men in, kwōj ke ekkōl kōn mour eo aṃ? Kwōj ke ekkōl ñan jepḷaaktok eo an Jisōs? Kwōj ke ekkōl ñe Jisōs enaaj itok kiiō, kiiō wōt? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Jen kōppojak. Jen kōppojak. Bwe edik iien. Edik iien. Ak jen ekkōl im kōppojak. Amen. Jej aikuj in ekkōl. Armej ro an Anij, jej aikuj in ekkōl. Jej aikuj in ekkōl. Kōjro en ekkōl im kate eok. Ebajeet kwōn jolōte kingdom an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in ekkōl im kōppojak. Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ba ñan e, kwōj aikuj in ekkōl. Kwōj aikuj in kōppojak. Amen. Jej aikuj in ekkōl. Amen. Kōjro ej pād ilo minit ko reddik. Ñe kwōj ḷōmṇak bwe eḷap iien, ña ikōṇaan bwe kwōn ekkōl. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen ekkōl. Jutak ijo kwōj pād ie. Jen ekkōl. Jen ekkōl. Hallelujah. Hallelujah. O, kaṃṃoolol Anij eo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ilo an ainikien wōnṃaanḷọk wōt, ij jab kōṇaan miss e opportunity in. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Bōlen kwaar kobatok ilo jọteen in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im jọteen in ej ñan kwe. Rainin raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Jisōs im kwōpād ilowaan ṃwiin, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Kwōj kōṇaan bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr. Kwōj ba enough is enough. Rainin ej iien bwe in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, ilo aō kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin iṃaan im ña inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, wōnṃaantak ilowaan worship, wōnṃaanḷọk wōt. Jisōs koṃṃool. Ñe ej kūr, ñe ej ñan ijo ilañ. Kwōpād ke ijin, wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Ña ij kōttar eok, ñe kwōpād ijin wōnṃaantak. Kwōpojak kein wōnṃaan Irooj. Ñe ej kūr, ñe ej ñan ijo ilañ. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jelōt ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo jọteen in. Joḷọk aō bōd kōn aolep jerọwiwi ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin itok ñan būruō im jokwe ilo būruō. Kwōj aō Anij, kwōj aō ri lọmọọr. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Ña ij lewōj aolep rein raar jarjar in, include rein ilo online. Bwe Anij ilo wiik in kwōj letok ñan kōm ekkōl bwe kōmin kōpooj kōm im family ko am. Ña ij jar kōn naan in bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake ilo wiik in. Jabdewōt men eo kōmij kōṃṃane im kōmij off jān track eo aṃ Anij, kwōnaaj bōktok ñan kōm ekkōl. Jabdewōt men eo kōmij loe im eban kaṃōṇōṇōik eok Anij, kwōnaaj bōktok ñan kōm ekkōl. Ña ij jar bwe Anij kwōn door naan in ilo būruōm ilo wiik in. Irooj Anij, iaḷ ko am, kōṃṃan ko am, kōḷmānḷọkjeṇ ko am, bwe Anij ilo iien eo kōmij likjab jān kwe, kwōnaaj bōktok ñan kōm ekkōl. Ña ij jar bwe Anij kwōn door naan in, seal ilo būruōm, kōmin mour kake. Eḷaptata kōmin jino aṃ exercise kōm ilo aṃ kōpooj kōm. Im ejjab kōm wōt, ak ajri rein nejiṃ im family kein aṃ, bwe ren jeḷā bwe ewōr juon iien kōmin jutak iṃaan mejaṃ. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ña ij lewōj kōm ilo wiik in, ilo am naaj ilọk ñan jikin jerbal, ilo an naaj ajri rein nejiṃ pād ilo iien kakkije in Irooj Anij, ilo wiik in Thanksgiving in. Irooj kwōpojak in kake ñan kōm ilo wiik in. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Jeraaṃṃan eo aṃ bwe en continue im kōjeraaṃṃan kōm jān kiiō ñan iien ko rej itok. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Amen. En leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe jọteen in.